Phooj ywg sawv daws na, hnub no ces ob niam txiv nrad sib nrauj na, cov neej tsa daim tuaj sau twj sau tais, sau choj sau lev lawm. Tus poj niam tus nav tsho liab liab ntawd na, tus ntawd yog tus nrauj na. Ces cov hluas ntawd yog tsis txawj ua neej ces ib tug muab ib tug nrauj li ces ib tug mus ib qho li xwb. No ces tam no ces yuav mus tiag tiag lawm, mus keeb neej keeb tsav li lawm xwb lawm, tsis yuav lawm na. Cov dab laug ces nqa ua nri ua nrees li xwb na. Tus ntawd tus kuv tsis yuav tus txiv na. Tus txiv tus nrad na, tus nrad na. Tsis kuaj pob tsev, muaj tsis kuaj me li. Nrauj tag mas luag ntxhi xwb na. Ob tug me nyuam me me na, ua si tom hauv na, lub si lom zem heev na. Tam sim no ces nkawd mus tsev tiag tiag na, zoj nra tag, rub tag rau tej se maum taus no ces mus lawm na. Tus nyab uas mus ces yog tus tod na. No ces mus lawm tiag tiag na. No ces nkawd sib nrauj ces nkawd mus nkawd li lawm. Tus txiv los nws nyob nws, tus niam los nws mus nws li na. Tus pem yog tus txiv na. Tus no na. No mus na, zaum no ces mus lawm tiag tiag lauj, ploj qab ntais puag tom roob lawm. Mus lauj, zaum no ces nkawd mus lawm na, mus lawm tiag tiag lauj. Ib chim ces niag txiv ces yuav qha qhuav li xwb lauj. Tam no ces yuav mus na. Mus lauj. Ye se mus lawm na. Mus mam li mus nrhiav tus hlub hlub lawm. Nrhiav tus txiv kom zoo zoo es txhob nrauj ua zaum ob los nrauj zaum ib xwb na.